¿Cómo claro. sabemos que tenemos bruxismo? ¿Qué es lo que yo tengo que observar en mí para pensar, uy, a lo mejor esto es bruxismo? ¿Cuáles son esas señales? ¿Qué es lo que yo tengo que sentir? Vale, hay dos cosas que creo que son las que más, las primeras, ¿no? Las que más se destaca. Primero es levantarte ya como cansada, sobre todo en la zona mandibular, ¿no? En la zona lateral y dolores de cabeza, ¿no? En esta área. Y esa pesadez, ¿no? En la mandíbula, los dientes y sensibilidad. Que nada más que beba agua y eso, note como, uf, qué sensibilidad, ¿no? Porque desgasta el esmalte.